zaga asé, ekkán óilde namazor mazé tíyai tákon, dui nombor mazé óilde rukut, tin nombor mazé óilde sójida, sair nombor mazé óilde ki hoó de attahiyat, fañs nombor mazé óilde salam. Hoán están? Fañsán están. Ek nombor tíya, niyot bañdí tíya duwa, tíya de hálotor mazé onor suk zodi one ziyór mazé sójida don, iyór mazé rakón de óile, yar baire no rakón de óile, kiyá? Ehón hodún maincé namaz fore de eçé, namazor niyot bañdí dila. Bor dhoóñr dhoóñr manúic, foicá ola manúic, tuangor manúic. Ítara tó bicí ó. Tará foicá hárai felaiyé, age bicí foicá hámaiye, ehón háraiyére mazur boni giyói, gorib boni giyói. Age kómota accíl, kómota síri giyói. Endilla bout manúic beggún noó abar saiyó. Abar zabi cót duñraibó dóri. Hodún iriya, hodún, hodún manúic. Foicá ola, tuangor manúic, kómotacíl ola manúic, mosjidot ailé, íte hoto torika loiyóre, hoto mikká saá, hoto mikká nozor de, uggúa fatta sára, sóki bohódor no táke. Etolla hoódde tíya hálotor mazé onor suk tákibo de, onor sójidar zaga. Ki zaga ze? Ziyór mazé sójida diba, iyór mazé onottú nozor táke de óile, Allah taala onor sukore nomazor baire zenar gunattú hefazot goribo, alhamdulillah. Zaga honnánot faiyo na ze? Namaz fore de no añára? Eçé ekkán sójida fore de zaga nái? Niyot bañdíba de, ikká de ikká dhaikká no saiba, ikká iyót sai tákiba. Namaz ziyót sójida foriba, iyót engori sai tákiba. Dui nombor mazé rukut zeéñtte zaiyum, rukur cómoi onor nozor muúmikká tákibo de no, muúntu manúic honnúa asé, íba kurta gat diyé né, cárt gat diyé, fent gat diyé, ikká sai no táikko. Hodún ei fent findi namaz foitto zaile, íba ocánok 50 gotór, 80 gotór, rot, ín beggúne dhákka báte zai táke to. Ar fiçottú namaz forer de íba, ín sai táke hono hono cómoi. Íba keéngori táke sai, hoó, fiçottú sai táke de. Namaz foribar cómot dui nombor zeéñtte one rukut zaiba, rukur mazé one manúicor fisór mikká sai tákiba de no, íbar córilor mikká sai tákiba de no, imam sáfor mikká sai tákiba de no. Manúic zeéñtte matare nisu goríyore, fuñdor sañra loiyóre, fit loiyóre, matá loi zeéñtte fúan goríyore sójida dibo, sójida di ruku zaibo, ruku zaibar cómot onor nozor tákibo de, onor dunú théngor buijjólor mazkane. Ín añára 10 zonor mazé, 20 zonor mazé ezzone sai de, ar óine hollar ikká tuli diya, honno aiyér falla, honno mari zaibo. Dui nombor zaga, rukut zaibar cómot, rukur halotor mazé dui buijjólor, théngor buijjólor mazkane onottú nozor diya foribo. Ho zaga giyói? Tin nombor zaga, one zeéñtte sójidat zaiba, sójidat zaile bohú manúic ókkole sokor bínno torika loi sai táke, kiyó sok haçi táke, ar kiyé soke endilla gorí uor mikká sai táke. Sójidar halotor mazé maiyafua óliyo, morotfua óliyo, onor sokor nozor ziyán asé, onor nakor matainnar mikká sai táka foribo. Hoto huzur óile nak dahá zar, nak dahá zaliyo, no zaliyo ikká sai táka foribo. Tar mani onor sokore one ziyólot diba, sójidat forile onor sokore en ekkán zagar mazé lagai diba, ze zagar mikká dahá zar fán lager, no zar fán lager. Sokore no lariba, onor sokor nozor tákibo de, onor dunú nakor, dunú dhakor mikká, nakor matainnar mikká, dahá zaliyo no zaliyo. Ho zaga giyói? Sair nombor zaga, one zeéñtte attahiyatut boiba, attahiyatut boiba de halotor mazé onor sokor nozor tákibo de onor kulot. Bout maincé sói attahiyatut boiyóre dhaikká sai táke, muúm mikká sai táke. Allar nobir hadis onuzai, mujarribin hozorot ókkole ze tahkik aññí donor samne diye, sokore zodi gunar hazottún hefazot goitto saidde óile, sair nombor sokor hefazot attahiyatut bole onor nozor táka foribo kulor uore. Ho zaga giyói? Ek nombor. Eto taratari kiyólla sójida giyói? Ek nombor, tiya halotor mazé, ín ete beha beha mikká, bar bar tokrar goillé yá to. Tiya halotor mazé onor nozor tákibo de sójidar zagat. Rukur halotor mazé onor nozor tákibo de dui buijjólor mazkanot. Tin nomboror mazé one sójidat zadde óile onor nozor táka foribo de nakor matainnat. Sair nombor mazé one attahiyatot bóle onor nozor táka foribó de onor kulot. Fañs nombor mazé zeéñtte imam sábe "Assalamu alaikum wa rahmatullah" hoi salam dibo. One zeéñtte eka eka nomaz foille salam firaiba. Añárar somazor modde kissú manúic asé, "Assalamu alaikum wa rahmatullah" en hoiyóre hatare manúic ín ottu goni fela. Hataror matánnar mazé honnú asé, ibáye goni fela. Ar dháhottu, ban dháhottu, dan dháhottu hon asé, íno goni fela. Ó musolmanor morot fuain ól, one zodi mosjidor mazé nomaz foron de óile, góror mazé eka nomaz foilleyó, maiyafua óileyo, morot óileyo, eki masala. Fañs nombor mazé one salam dibar somot mazé onor nozor tákibo de onor hañdar uore. Onor hañdar uore onottú nozor raká foribó. E fañskan nozoror zodi hono manúice zodi thík moto nomazor mazé bebohár goré de óile, Allah taala manúic íbare duiyan boro boro furoskar dibo, alhamdulillah. Ek nombor furoskar, añí edde one nomaz forir, "والذين هم عن صلاتهم، على صلاتهم خاشعون." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah taala Kurane Kerimor modde mumin muminat ókkolor sifat ókkol boyan goijje. Sówan sifot zodi hono manúicor bútore táke de óile, Allah taala manúic ínore jonnotor giros banaibo hoi, alhamdulillah. Ere bútore ekkán sifot óilde, ze somosto manúic ólor nomazor mazé khucu edde huzu tákibo, itminane kolob tákibo. Nomazor modde zodi kolob zodi itminan táke de óile, Allah taala manúic íbar nomazore kobul goríyore, "إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر." Allah taalar wada, nomaz zodi niyomito forot de óile surore surittú firai anibo, dhahaitore dhahaitittún firai anibo. Nomazore zodi thík moto adai gorot de óile ducmonore ducmonittún firai anibo. Nomazore thík moto adai gorot de óile harami bebsayi ókkolore haramittún firai anibo. Zalemore zulumottú firai anibo. Endilla naformanore naformanittún firai anibo. Aijja añí edde one nomaz forir né náki no forir? Cukkurbar din jumar nomaz foitto aiyér né náki no aiyér? Fojor ottu, ecar ottu, fañs wokto nomaz forir né náki no forir? Huzur, tarforeyó gunar hazottún basi faridde no dekír. Allama Acraf Ali Thanobí rahimahullahu taala alaih Bayanul Quran, Tafsir Bayanul Quranor modde lamba cura alosona goijje, mara muhtaram dosto buzurgo. Tafsir Maariful Quran walayo, Tafsir Jalalain walayo lamba alosona goijje. Añí edde onore nomaz kiyólla gunattún no basar, añí edde onor nomaz yián khucu, khucu edde khuzur sáte nomaz no. Khucu edde khuzu mani, yián ekkán hono alada hono ebadot no, yián nomazor bútoror ebadot. Añí edde onottún dil itminan tákon, yiánore hoó de khucu edde khuzu. Aijja añí edde one endilla hono manúic asé né, ze manúice nomazor niyot bandiyóre bayon moric, bayon edde moric, alu gula, tel, fiyas, moric, inor isab no gorí de hono manúic asé né? Etukkun hono kissú monot no uçé, leftinot zailé monot no uçé de hotá monot uçé. Abar mosjidor hatarot tíyaileyó, isabor mazé gulmal óiye de, hare dilam de, tuwai no fai de, yián monot uçé né náki no uçé? Iín añárar nomaz, eçé nomazor hatarot tíyaiyóre bazar mazé alu gula besi de, tóile nomaz añárar gunattú no basar. Eçé nomazor hatarot tíyaiyóre bahár fata besi. Etolla nomaz añárar gunattún hefazot no gorér. Etolla mera muhtaram dosto buzurgo, añí edde onor nomaz zodi khucu edde khuzur sáte óito sá de óile, añí edde onor kolob yián itminan táka foribo, kolob yián mutmain táka foribo. Hono manúic zodi fañssán sokor hefazot mosjid nomazor bútore zodi goré de óile, Allah taala manúic íbare duiyan boro boro furoskar dibo. Ek nombor furoskar óilde Allah taala manúic íbare khucu edde khuzu Allah foida gorí dibo, alhamdulillah. Sokore fañs zagar mazé hefazot gorí de óile Allah taala añí edde onor nomazor mazé mon estir tákibolla Allah cokti foida gorí dibo. Dui nombor faida, Allah taala nomaz céc goronor fore zeéñtte añára nomazottún bair óiyum, somazor mazé rastat zaileyó, bazarot zaileyó, górot zaileyó, Sokor gunáttun Allah taala añí edde onore hefazot formaibo, alhamdulillah. E fañskan torika añí edde one zodi obolombon gorí fari dile, incaallah, e duiyan foriskar, ekkán óilde nomazor maze dile itminan tákon, ar ekkán óilde Allah taala nomazor baire corom zagar hefazot, Allah taala añárare e duiyan boro boro foriskar dibo, alhamdulillah. Etolla hoódde mere muhtaram dosto buzurgo, وقل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم. Ó duniyar musolman, torika zin hoiyé loire zodi añí edde one zodi sokor hefazot gorí fari de óile, añárar maa boinain ól rastar maze beijjotir cikar no bonibo. Ó musolman, onor bibire one gorottun bair gorí dibar somot maze, ór gorot zabi cót, bor gorot zabi cót, hasfatalot zabi cót, daktoror hañse zabi cót, farmesit zabi cót, one ekka sinta goijjó né, onor bou gorottun bair ódde, onor bouwore burkar ottu cúndor lager né naki no lager, one ekka sinta goijjó né. Ó duniyar musolman, añí edde one zodi haya ola óitam, forda ola óitam, añí kosom gorí hoóir, onor fuziyan rastar baire neeliyóre behaya no bonito. Ó musolmanor morot fuain ól, ze maiyafuain ól sádi dóilleyó no dóilleyó, burka hala gat dileyó, endilla rongin gat dileyó, tight fit gat dileyó, dhul dhulla gat dileyó, rastattun añçi zabi somot maze ze somosto manúic ókkole gunar nozor sar, ó baf ól, ó báiyain ól, onottun kiyal gorí saá foribó. Allar nobir hadis onuzai, añí zodi gunar maze camil óidde óile, Allaye añár maa boinain ókkolore yó beijjotir cikar goráibo. Onottun maa asé, boin asé, onottun báiyain asé, one ze maiyafuar loi zena goittó laiggó, ibá ye to oinno kiyór báiyain, oinno kiyór boin. Allar nobir dorbaror maze zaiyóre ek bonda sual goijjé, "Ya Rasulallah, añáre ekka zena goríbolla ejazot do, añáre ekka zena goríbolla ejazot do." Allar nobi fusár goijjé, "Ó Allar bonda, tui ze maiyafuare zena goittó sór, yián zena goríbar age añí tore ekkán sual gorír. Tui tor maa loiyóre, tor bafor loiyóre, tor boin loiyóre hono maincé zena gorédde óile tui honodin bordasto goríbi né?" "Ya Rasulallah, bordasto duror hotá, añí suri loiyóre, toluwar loiyóre íbar hollare dui bák gorí felaiyum." Allar nobi formar, "Ó Allar bonda, one ze maiyafuar loi zena goríbolla ejazot sór, maiyafua íba to hono kiyór boin, hono kiyór zerfua. Ar ekzonor izzotore tui zodi nosto goródde óile, ar ekzonor maiyafuar izzotore zodi tui nosto goródde óile, Allah taala tor maiyafuare, tor bouwore, tor maa boinain ókkolor izzotore nosto goráibo." Etolla ó musolmanor maiyafua morotfua, añí edde one zodi endilla añára oinno kiyór maa boinain ókkolore zodi zenar gunattu hefazot gorai faridde óile, najaiz torikattun basai faridde óile, oinno uggwá maiyafuar izzot nosto goronottu zodi basi táki faridde óile, Allaye onor boinore, onor maare, onor bibire yó Allah taala oinno kiyór zulum gorattun hefazot formaibo. Etolla e zenar gunattun, zulumi gunattun, maiyafuaindore zulum goron, zena goron, háraf nozor son, inottu basibar ek nombor ocud óilde añí edde onor sokore hefazot goron. Ei sokore hefazot goródde ze torika dahái di, torika inor baire oinno hono torika tákile to bála, Kuranor maze aró bohút torika ókkol asé. Kiyá? Zenar gunattun, háraf gunattu basibolla manúcor bútore zodi speed homi aiyé, tohón manúc íba zenar gunattu base. Zemon añár dada tara bura zara óiye, ítara maiyafua uggwá añçi dile ítarattún maze maze saito mone hoó, hono no hoó de noó. Ítara yó fissa fissa biya gorí felliyó, íbare bou banai felliyó, no felliyó, kintu mone saá de íbare ekka saá na. Saá dui dhoilla asé, uggwá óilde cáhawotor nozore son, ar uggwá óilde sóbabik tobiyi hísabe son. Tóile bura buri ól zone, uggwá maiyafua añçi dile zuane sar, buraye sar, e dui saár maze bec hom asé. Buraye saádde ibá zoubonor thane saádde no. Ibá tobi hísafe, morotfuain hísafe Allaye ekkán takot diyé, morotfua banaiyé, ei hísafe saá. Ar uggwá zibá añára zuane saá, ek hotá, ek forol no, hoi ek forol bútore añára eçe uottún mone mone sai félai beggúne. Ibá óilde zuan kilisa, ibá óilde cáhawotor pawar diya saá. Cáhawotor pawar di saádde óile ibár mazé sokor zena óibo. Bura buri zon amar hádisor modde asé, maiyafua cáhawot sára óigiyoi, morotfuaye cáhawot sára óigiyoi. Ezzon arezzonor sáte mulakat ónor ki asé? Ejazot asé. Ó bái, córiyotor mosala. Maiyafuaye cáhawot sára óigiyoi, morotfuaye cáhawot sára óigiyoi, bura óigiyoi, fóñta bura buri óigiyoi. Córiyotor modde ite ezzon, itara ezzonore ezzone salam donor ejazot asé, mulakat ónor ejazot asé. Kiyá? Córiyotor modde hono ezzon arezzonor sáte mulakat on, morotfua maiyafuar sáte mulakat on, yián hono fi nofsihi háram de noó. Hono lawazemotor harone, háramor lawazemot aizar goi de Allah háram goijjé de. Morotfua zibáttu takot asé, maiyafua zibáttu takot nái. Tóile takot asé de ite maiyafua to maiyafua. Hámaha maiyafuar át norom óibo náki noóibo? Maiyafua fóñta buri óileyo, maiyafuar loi zodi zuan fuainde mulakat ódde óile morotfuattú ekká dilor mazé cáhawotor muhabbot lagibo. Tóile gunar mazé cámil óiyo náki noóiyo? Etolla hoódde, dunúzon bura buri óigiyoi de óile, ezzon arezzonor loiyóre át diyóre handshake gorón, mulakat gorón, yián hono háram jinis noó, ejazot asé córiyotor mazé. Tóile córiyote uá ejazot der, eçé kiyá ejazot no der? Eçé ejazot der de, eçé ze muhabbotor harone mulakat óile guná óibo buli hoór, e muhabbot ítarar bútore nái. Ítarar uottú ze muhabbot dahá de, yián óilde tobi muhabbot, insán haisiyote. Hé, córiror bútore ze cókti diye, cáhawoti tuuror muhabbot ziyán asé, yián sára mulakat ódde tolla, e mulakator mazé guná no ór. Ar añárar mulakator mazé, añárar nozoror mazé, añárar saár mazé guná ódde kiyólla? Añárar íba tobi saá no, añárar íba óilde gunar saá, añárar íba óilde cáhawoti saá, etolla guná ódde. Etolla muhtaram dustó ahbab ól, ei sokor hefazot zodi hono maiyafua morotfua har halotor mazé gore, incállah, yakini guarantee, Allah manúic íbare corom zagar hefazot goribo, alhamdulillah. Hoilé de endilla manúic zeéñtte ruza rakíbo, ruza rakédde óile manúic íbar córilor endilla zibá cáhawoti cókti asé, íba bóle homi aiyé special. Ruza rakédde óile manúic dhoóñr dhoóñr gunáttú basi táke náki no táke ze? Ruza rakédde óile íbar hána fina bondó tákedde óile, íbar háiddo nali bondó tákedde óile, notun bábe honó geza zomon, honó cókti zomonottún hefazot tákedde óile, ziyán zeddúrot asé eddúrot tákedde óile, manúic íba notun gorí gunár mazé cámil óite íbattú deri lage. Ek. Dui nombor, ruza rakónor harone manúic íbattú ekkán imani cókti bare, imani takot bare, ze imani takote gunár mikká nozorottú ki raké? Hefazot raké. Tóile gunáttu basonor torika ekkán sokor hefazot gorón, arekkán torika beci beci ruza rakédde óile, nofol ruza rakédde óile, bout maiyafuain asé biya goríbar age beci ruza raké, morotfuain foijjonto beci ruza raké. Añára gom hoibólla hoiddé no, sáttro zomanar mazé añárar fore zará Dhaka, bibinno zagar modde, Fotiya, Chittagong zará foraleka goijjé, ítara zane añárar fuañijja ókkole. Añárattún gura gurattú to duwá dekci táki giyé. Gura dekci na, aijjó asé, aijjó asé, duwá dekci. Uggwar mazé bát rakítam, ar uggwar mazé torhari rakítam. Tao abar rañdí rakítam de noó. Madrasattú bát súrai de, bát diyé de, hána ín eddók hái, ar eddók rakí ditam. Hoto huzur, ín gorom dile, gorom no dile bac no óito niki? Bac no óito, keéngori óito re? Añáráre tobligi murubbi eram ókkole cíyai diyé de. Hode, ze hono torhari bac ói zagói beriya. Hode dekcir mazé dháñnan tuliyóre hána fina háiba de ekká gorí faní dháli diba, ar torhari bac no. Ekká gorí kesa faní dháli dile torhari ar bac no. E torhari dháli, torharir mazé ekká faní dháli diyóre torhari raái ditam. Dhaka zará foraleka goijjé ítara zane. Eçe cíddo soil, há, cíddo soil. Eçe eddike smart soil íba háiyore córil muta goré de no, ítara córilor cúndoijjo sá. Senabahini ól, bibinno fulicor, armir e bóle, añára soil íba no há. Ítara cíddo soil há. Cíddo soil zibá asé, íbar mazé sorbi nái. Córil takotwar bonibo, kintu sorbi no bonibo córilor mazé. Fet no aibó. Dhakar mazé beci icca madrasar mazé soil íba há. E soil íba zara zara bát uggwá loi uggwá no baze, ezon loi ezon guccá óiban. Íba eçe dekcit rakíle bac no. Fuañitte uçíyore Romzan sára ziyán añárar amol hoiddé ze onorá, añárar zobon haloré hondilla hoctho gorí dóri raikkílam, ziyán bastob hotá hoiddé. Háftar mazé hompokké 4 din óite loi 5 din foijjonto ruza rakítam, alhamdulillah. Háftar mazé 4 din óite 5 din foijjonto ruza rakíbar cúzuk táke. Ebbe no faridde háftar mazé cómbar edde bicibbar hámaha ruza rakítam. Allah taala añáráre honó dháke muhábbotor nozore saiyé, añára zuan haloré endilla gorí haçaiyí. Etálla Allah pak Robbul Alamine onorár sámne duiyán ekkán hotá hoibolla buli Allaye hótib banaiyére onorár sámne boá goráiye diyé. Honó uggwá manúic honó ekkán sitot boibolla, stejot boibolla, neta bonibolla, íbattú kissú na kissú zuggotar zorurot asé. Onorár imam sáb, imam sáb boinné de, íbar bútore ekkán elmi zuggota asé. Háfez sáb, háfez sáb boinné de, eto boro ekkán efzohánattún fúnnilam de, bosóre bóle 10-12 bosór fua bair, alhamdulillah. Hoto cúndor efzohána eçe goillí de, eçe théng diyóre neilto mon no asé. Eto cúndor bebosta, fuainor tákibolla thándar bebosta, fenor bebosta, thails gorar bebosta, hoto cúndor gorí efzohánar bebosta goijjé. Toh efzohánar háfez sáb, háfez sáb boinné de, imam sáb, hótib sáb, imam sáb boinné de, hótib sáb boinné de. Ulamaye keram ókkol zar sitor mazé te asé de, mastor, mastoror sitot asé, daktor, daktoror sitot asé, injiniyar, injiniyaror sitot asé, mazi sáb, mazi sábor sitot asé. Allah taala íbar fisóne ekkán zuggota diyé de diyé, yíanor uore diyóre íba kómotawala boinné, takotwar boinné, háfez boinné, alem boinné, mufti boinné, muháddis boinné, waiz boinné, ekkán na ekkán Allah taalar honó dháke ekkán rohómotor nozor asé de mone gorí. Muhtaram dustó ahbab ól, e ruza rakítam de cúdu ekkán uddecco, Allah, talebe elóm ókkolore do feresta ókkole fak bicái de, hár sóhi hádisor modde asé, Allah, ai Allah, añí zodi gúmor mazé mobail sai guná gorí dóile Allah, ai Allah, añí zodi mobailor mazé maiyafuaindólla hotá hoi guná gorí dóile Allah, ai Allah, ferestaye añáre fak bicái dite no córmaibo na Allah. E gunáttu basibar niyote, cáhawotoré homaibar niyote mazé mazé bicí ruza. Hádisor modde Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Mishkat Shorifor ditiyo hóndor protom nombor hádis. Hozrot Abdullah bin Masud rodiyallahu taala anhu formar, يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج. Ó juanor gucthí ókkol, juanor dhái ókkol, tuáñra honikka zodi samorto táke de óile, bou hábaibar takot táke de óile, tuáñra taratari, taratari biya gorí félo. Erfore zodi biya goríbar takot no táke de óile, tuáñra ruza rakó. Ruza raké de óile Allah taala manúic íbar sokor hefazot goríbo, Allah taala manúic íbar corom zagar hefazot goríbo. Subhanallah. Ei hísabe añára biya cádi goríbar age Allar hañsé ruza rakítam. Muhtaram dustó ahbab ól, sokore hefazot goríbar, nozorore hefazot goríbar duiyán amol. Ekkán óilde nomazor mazé de fañskán foddoti dahái di, fañsán zagar mazé nizor sokore hefazot gorón. Ar aró zodi faron de óile ruzar maiddom diyóre zobuk zoboti ókkol sokor hefazot formaiba, incaallah Allah taala ei sokor hefazotor binimoy Allah taala onore dhoóñr dhoóñr zenar gunáttu hefazot formaibo, alhamdulillah. Muhtaram hazirin, sok diyóre maincé nizor futor bou banaibólla bou saito zane náki no za? Sok diyóre maincé duanottún bazar kini aníbar cómot de fosane náki gom saá zane náki no za de? Mal kinibar cómot fosane náki gom saá zane náki no za? Fuaindor cehera saá zane náki no za? Ma babor cehera saá zane náki no za? Ulamaye keram ókkolor cehera saá zane náki no za? Mokka Modinar sóbi saá zane náki no za? E sok diyóre mosjidor baranda, mosjidor bútore saá zane náki no za? Kurane Kerim saá zane náki no za? Kissú saá halal ar kissú saá haram. Ó duniyar musolman ókkol, Allah pak Robbul Alamin hoódde, añí tuáñrare ze sok diyí, sok ín diyóre tuáñra harami jinis, ziín haram goijjé ín saibólla sok diyí de no, halali jinis saibólla buli sok diyí. Etolla Allar nobi formar, اتق المحرمات. Ó musolmanor maiyafua morotfua, tuáñra tuáñrar sokore somosto harami jinis ziín haram gorí diyí, iínottún tuáñra hefazot formo, iínottún hefazot formo de óile, hefazot táko de óile, Allaye tuáñrar kolbor bútore tokwa hásil gorí dibo, alhamdulillah. Ei sok di manúic ókkole zenar guná goré, abar umra hozor sóab ó goré. E sok diyóre manúice Kuran telawotor sóab hásil goré, abar nazayez torika loiyóre Fust foriyóre najaiz torika loiyóre Ingilic leká, Barmis leká fori, zeçé maiyafuaindór nas ganor hotá asé, zeçé maiyafuaindór lenda funa gorónor hotá asé, zeçé maiyafuain loi zena goijjé de hotá asé, endilla hotá ókkol zodi añára suk diyóre foridde óile, tóile e suk diyóre kiyór gunáye hama giyé? Zenar gunáye hama giyé. Etolla muhtaram dustó ahbab ól, Allaye suk diyé de sukor ekkán sual óibo kiyamotor maçor din. E sukor sualottún basi fari fán, sukore Allah taala sukor somporke hono dóronor sual saile añára no goré fán. Añára e sukore الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ai Allah, gunahgar banda, siyahkar, bodkar banda, onor cagi dorbarot hát tulli Allah. Ai Allah, rattin ar gunahgar banda bandi ar duniyar hono zagat nai Allah. Ai Allah, guná goijjí de yián cíkar gorír Allah, ar zindigit hono guná no goijjúm Allah. Ai Allah, beggúnor zindigir somosto sogira guná, kobira guná maf gorí do Allah. Ai Allah, añárar ma baba, dada dadi, nana nani, egana gucthí ól zara kobor bacinda boinne Allah. Ai Allah, tará fottí ekzonor koborore jonnotor bagan banai do Allah. Ai Allah, zettó ma nai, baf nai, dada dadi nai, nana nani nai, Allah, ibá buzit fare nana nani hoto boro doulot, dada dadi hoto boro doulot, ma baf hoto boro doulot, boro bái, sóro bái hoto boro doulot. Allah. Ai Allah, koboror bútottún sai de kiyá, fuziyain felai agi goi, ya fuziyain de kiyá amol gore. Ai Allah, nek manúic ókkole fuziyaindor amolor mikká sai táke, fuziyaindor amol foóñsar no ói. Ai Allah, zettó ma mori giyói, baf mori giyói, ite zodi eçe gaza gat dóile, yaba gat dóile, ma, e koboror maze hoctó no óibo na Allah. Ai Allah, añára hondilla beháya boni giyói, ma nai, baba nai. Koborottún sai de ki mayar bebsayi banai di, alem banai di, mufti banai di, muhaddis banai di, mastor banai di, daktor banai di, ma nai. Añí to añí soli faro fán gorí, añáre maye duniyar maze rakíyore giyói. E mare koboror maze felai rakí, koboror dhákottún añçi zai de, mare ekka gorí monot no uçé Allah. Ai Allah, nica dibattú monot uçá óito, zuwa kéla dibattú monot uçá óito. Añí zuwa kéla no rarone Allah, Allah kuccí ói zargói añí. Añí zikir gorí dile, tosbí gorí dile, inor sóab mar dorbarot zar, maye azinna binna koboror maze sóab baçá táke. Añí zodi gunar ham gorí dile, ma sóab sára boi tákibo dóro ma. Ai Allah, zara ma de babore, dada dadi, nana nani hór gorí koborot rakíyore gunar maze cámil ór. Ai Allah, tarare hedayot nosib gorí do Allah. Ai Allah, onor sáte wada gorí, ar ma ehóno ziyada asé, baf ma ziyada asé, zodi mara dóri ai, honodin gunar ham no goijjum. Allah, janab Muhammad Rofik sáb, ulamaye keram ókkolore muhabbot goró, ei de bunni Allah. Ai Allah, one Rofi sáb ore, ma moronor fore, baf moronor fore. Allah, duniyar somosto gunar hazottú hefazot formai Allah. Ma de bafe hono ziyada asé, mare hédmot gorí, bafore hédmot gorí jonnot faibar suzuk asé. Hé Allah, ma moronor fore ma de bafor kodor gorani aiyé, fusiyain de bafor kobor zente meçi dibo, meçi donor fore, baf, baf hoi dhakali no bade. Age waz forattún zaire góror maze ma hoi dhakile ma gúm fotilla uçí ó fut hoiyóre awaz dito. Ma zedin óite mori zaiboi, عمر بھر تو خدمت، عمر بھر تو میرے خدمت کر چکے، جو ہوا میں خدمت کے قابل، اب ہوئی تو چل بسے۔ Hé Allah, dadi zeéñtte mara giyé, ar bafe koborstanor dháke boi boiyóre leppaçi boi kañde. Etukkún no kañde, babare zeéñtte saral di meçi diyé, tohón kañde. Allah, etukkún mar cehera sai, babar cehera sai. Sada hór beraiyé óileyo baf asé fán lage, ma asé fán lage. Saral di zeéñtte meçi de bele, ar ma nai, baba nai. Allah, zattu ma nai, baf nai. Allah, ma ziyada tákite, baf ziyada tákite, ma babar hédmot gorí no fari. Añára zeéñtte ma de babar hédmot gorónor layek óiyi no roiyi, ma baf duní zon felaiyóre koborot giyé. Ó ma, añí boro óiyi toré zodi añí ehón faitam, añí toré théng meçir maze bazito no ditam, ma. Ó duniyar ma asé de, baf asé de, fusiyain ól, mare kodor goró, babare kodor goró. Allar nobi hadisor maze formaiye, رضا الرب في رضا الوالد وسخط الرب في سخط الوالد. Ma baf naraz óile Allah naraz, ma baf kúci óile Allah kúci. Allah, zedún fusiyain de ma de babare hosiya de, ma de babare hocto de, Allah, e fusiyaindore hedayot nosib gorí do, Allah. Ma babare kodor goróiya banai diyo, Allah. Janab Muhammod Rofik sáhebor, Hafez sáhebor ma de babare bukor maze bozai rakí, moot foijjonto babare baf hoi dhaki, mare ma hoi dhaki, ma. Tuáñttu hon jinis cán foran amar, ó baf, tuáñttu hon jinis cán foran amar. Kúz hóbor loibolla toufik nosib formaiyo, Allah. Zattu ma asé, baf asé, Allah, jonnotor rasta kúla asé, jonnotor rasta, jahannamor rasta. Mone hoile jonnotor rasta hamaiba, mone hoile jahannamor rasta hamaiba. Zedún hát tuille de ma de baf asé, ai Allah, ma de bafore hédmot gorí jonnotor rasta kúlibolla toufik diyo, Allah. Añárar bái boinaindore nekkar, dindar, porhézgar banai diyo, Allah. Janab Muhammod Rofik sáhebor bái boinaindor gunáre maf gorí diyo, Allah. Fusiyaindor gunáre maf gorí diyo, Allah. Háfeze Kuran, alem, mufti, muhaddis banai diyo, Allah. Ma babar hédmot goríya fusiyain toiyar gorí diyo, Allah. Nizor bibiyaindor gunáre maf gorí diyo, Allah. Camir hédmot goríya banai diyo, Allah. Bibiyaindor hók adai goríya banai diyo, Allah. Házar házar góror maze zamaiye bouwore dei no farer, bouwe zamaire dei no farer. Morot fuainde moloi sábore hoit farer, maiya fuainde sobor gorer, Allah. Ai Allah, ze góror maze zamai edde bouwor dormiyanor maze maramari, dóradóri, hánaháni, ezzon arezzonore buzai no farer, dukkor hotá honokiyore hoi no farer. Aziya zodi hát tuille dóile na, tor mikká sai, ei maiya fuare cánti nazil gorí do, Allah. Ai Allah, zar góror maze hoziya sole, gór iyanor maze rahamotor nozore sai, hoziyare bondo gorí do, Allah. Ai Allah, añárar fusiyain zarattu bidec asé, Allah, mare no deké, ziyada tákile morar dhikka, bidecot asé de, itarar hayator maze borkot nosib gorí diyo, Allah. Itarar rizikor maze borkot nosib gorí diyo, Allah. Arkanor zominor maze zarar mar koborostan felai giyói. Idor namazor fore kurbanor din, ruzar din, Cobe Kodoror din ma bafor kobor ziyarot goron sára goron no faito, Allah. Aijja 8 bosór foijjonto mar kobor no dekér, bafor kobor no dekér, Allah. One rasta diyóre ma babar koborostan ziyarot gorai do Allah. Hé Allah, añárar fuaindóre Kuranor hafez, alem, mufti, muhaddis banai diyo Allah. Ar noóile añárar fuain zodi nas ganor maze camil goródde óile, ma baf moronor fore fuain Kiristan Yahudi boni zaibo. Allah, ze uggwá fua duniyar maze, biccor maze ma mone hoó de yián hái no fare, bumi gorai diye. 9 mac 9 din foijjonto maye lati háiye, bedor maze edu hocto gori biyai de. Bafor hocto dekíle buzaibar sima nai, ó futain. Idún hocto gori lalon falon goronor fore zodi Kiristan zat óile, Musolman. Dinor fara koille ar ki óito re Allah? Añárar fuain zeno bedini no bone, añárar fuain zeno Kuranor talim sinar maze golai do Allah. Ai Allah, añárar zehen hafeza foriskar gori do Allah. Ulamaye keram ókkol, tobligi sáti ókkol, talebe elom ókkol, student ókkol, zedún asé beggúnore kobul gorí lo Allah. Mosjid, madrasa, morkozore kobul gorí lo Allah. Bangladec sorkar só, fulic, BDR, armi, RAB, APBn fulic só, hed mazi, said mazi, bolok mazi, geramiyon, zará Arkanor musolmanor bukor maze zaga diyóre hefazot gorer, tarar beggúnor gunáre maf gorí do Allah. Ai dun manúic hát tuille, beggín to baha ola, baha sára noó. Aijja bahattún niyalai di to bohút din foijjonto ói giyé Allah. Ei zomin yián Arkanor zomin no, zomin yián Bangladecor zomin. Arkanor musolmanore Allah Arkanor zominot wafes zai gulamiyotottún haçiyóre Allah azadiyotor zindigi nosib gorí diyo Allah. Zedún maincé fikir gorer, decolla siyasot gorer, mehénnot gorer, tarare sóhi torikale goredde, tarare kamiyabi nosib gorí diyo Allah. Ai Allah, ei mosjidor imam sáb, kotib sáb, hafez sáb, zará Allah ace face asé, beggúnor gunáre maf gorí diyo Allah. Ai Allah, ace face zoto mosjid, madrasa asé, hefzhana asé, beggúnore kobul gorí lo Allah. Ulamaye keram ókkolore izzot goróiya banai diyo Allah. Somman goróiya banai diyo Allah. Kodor goróiya banai diyo Allah. Hái Allah, añárar fuain zeno añára moronor fore koborstanot dahá zaiye asé, zura fori fare, añárar fuaindóre elomdar banai diyo Allah. Añárar ma boinain ókkolore fordar sáte solaiya banai diyo Allah. Añárar sokore hefazot formai diyo Allah. Sok zanattún Allah, añára beggúnore hefazot formai Allah. Gibotottún, cekayotottún añárare hefazot formai Allah. Aijja ze Allah, Rofik bái waz fora diye, waz forar usilai fitibir zominor somosto mumin muminat beggúnor gunáre maf gorí diyo Allah. Elakar maze e waz fora iyanor usilai elakar maze cánti nazil gorí diyo Allah. Ibar monor acá, dilor acáre fura gorí diyo Allah. Bái boinain, ma boinain Allah, baf báiyain, fuain, bibiyain, beggúnore ekattá ói jonnotot zonor mustahik banai diyo Allah. Allah, añára hoi no zanir Allah, hañdi no zanir, randi no zanir. Allar nobi zin zin sai Allah, beggún añárare nosib gorí do Allah. Zinottún mana sai Allah, beggúnottún añárare fana do Allah. Añára beggúnottún ekkán acá, Bangladecor musolman só, sára duniyar musolman, kafer ókkol foijjonto onor Kaba gór sai do zar. Ar musolmanor dilor maze Kaba gór saibolla arzu lage Allah. Hé Allah, zibone ekbar óileyo onor Mokka Modina ziyarot nosib goríyo Allah. Zará ekbar giyé tarare bar bar zaibar toufik diyo Allah. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor duaile añárar duare kobul gorí lo Allah. Ai Allah, añár ma osusto, dua sai Allah. Cifaye kamila ajila nosib gorí do Allah. Añár mar dhíke zedún añár ma baf biyaraimma, bái boinain fuain biyaraimma, beggúnore cifaye kamila ajila nosib gorí diyo Allah. Fordanocin ma boinain hát tuille, zarar feçor maze bacca asé, nekkar, dindar, forhezgar banai diyo Allah. Sizar onottún hefazot formai Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بجود سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.